banget rumah makan seafood di sini di pinggir jalan sini. Dan dia fresh semua. Ada belut juga. Jadi ini salah satu pantai yang di dekat Cable Car itu. Dia akses jalannya kayak gini. Itu pantai. Wah. Pantainya bagus banget gila. Dan ini sang cable car itu ada paus goreng gitu. Jadi bisa lihat cuacanya lagi bagus kayak gini, lagi cerah, berangin, nggak apa-apa lah, sedikit dingin, yang penting cerah aja. Naik ini malam, jadi nggak kelihatan, tapi sekarang kelihatan banget. Bawah. Wah, ini bagus banget guys. Jadi ada lumba-lumba miniatur gitu. Lihat ke bawah itu biru laut. Terus kalau lihat ke atas itu biru langit. Wah gila dia gede kali. Wah dadah. Oh di sana juga ada. 지루해 TV엔 하루 종일 어제 본 주말 날씨만 계속해 이 봄에 먼지만 가득한 내 맘도 좀 봄 타는 듯 Jadi kayak terlalu bahaya kalau fokus ke kamera. Jadi jangan fokus ke kamera. Hanya yang bagus. 미세먼지 사이사이 봄이 껴드네 재난경보 윙윙 걸어도 난 빙빙 걸어도 엄지검지 맞대면 다 그림